Ces yuav los ces yuav los rhe kuv ces yuav tawm xwb. Zoo nkauj tuaj mus dab tsi ne? Ces ntim hlub luag ncaj qab dawb paug thiab, ntawm no kuv mam daj xim xyoo haib luaj, thov koj. Ua koj twb los. Tsis yog sav, koj mus dab tsi? Tuaj tham kuv. No kuv tug ntag kuv tas tso quav na. Kuv twb pom koj niag hluas nraug na, dag koj tias cov quav hnyav lub plab quav no, tuaj rau pem dag koj xwb, peb tug hluas nkauj dawb dawb ntxim hlub txawm siab tshaj koj txawm haib tshaj koj tuaj rau pem os. Yog na, tseem noj cai kuv thiab na. Txiv tas tsis ntau tsam pliag nws coj tus hluas nkauj pem los ces koj Tus twb hlub nws tas mus, yog li mus kiag. Koj niag hluas nraug ntawd mas siab phem tshaj nplaim, koj niag quav mus tso quav, twb tsis yog nws coj hluas nkauj mus tsuv ntsuag xwb os. Peb tsis muaj pom na, tsis muaj pom ne. Nplaim na, koj hais yeej tsis yuam kev os, tab sis na, hlub mas hlub yam tej no hlub voj, ib yam koj niag hluas nraug na, hais tias hlub hlub tab coj hluas nkauj mus tsuv ntsuag txoj kev, tsis hlub yam tej neeg teb yog. Tso quav li nws hais thiab cas no, ua ces nyob teb no quav hnyav tshaj plaws no. Dim ces, tsuav. Hlub ces koj mus tso quav ntev lawm. Cas koj dag kuv tias koj mus tso quav na, koj coj koj mus ua si xwb puas yog? Dag kuv nyob no zov tsheb. Kuv dag rau leej twg no? Es Suav Aim twb pom koj coj hluas nkauj mus rau pem no ne. Suav Aim, koj txawj tus tsis koj mag koj muab kuv poj niam hluas nkauj deev tas puas yog? Koj na muaj tswv yim na. Ua ua ua, koj hais os. Kuv hais kuv tau coj hluas nkauj tso quav no dag koj kom nws tau muab koj aim no na. Koj dag kuv xwb puas yog? Kuv yuav cas tau dag na, kuv hais tiag tiag hos. Phooj ywg mus no koj tseem dag kuv hluas nkauj thiab los? Es nyob tus no tus twg yog tus dag tus twg yog tus tiag. Es koj tsis xaiv txiv neej ntag, tsuas yuav mus tus noov tsa nqus no ces koj loj xov li ntag. Nws yog na koj txiv. Tsis yog cas muaj tus noov kuv thiaj nrog mus na. Koj mus tham txiv neej yawg me rau pliaj laus tau mus no na koj tseem tham thiab. Nej cov poj niam mas nqaij tshiab nyiaj qab dua nqaij qub puas yog? Yog li koj hais. Tag kuv yeej pom Nploog Suav Hem pom ib tug hnav tsho liab kiv me. Txhob dag dag, hnub twg tau plaub ntsis dag kom tej tus hlub muaj tso koj ntej pem thiab ua laj dag. Tsis yog koj, cas yog kuv na, koj qhov muag dag koj pom lwm tus xwb. Tsis tas nrog neb cam los, neb cam ntau los cam ntau yuav tsis qhaub leeb, kuv mus kuv los neb mam cam neb. Neb nyob neb, tim kuv cas na, koj puas paub tias nyob nteej teeb no na, thooj quav no mas hnyav tshaj plaws, dim ces txawm dim yuav tso ces yuav tso xwb, ua tsis tau rhe ruam ob dos dej xwb twb yuav plam no na, tsis mus tso xwb mas. Tsis mus tsev, koj hnub ces tsis ua ua si os. Tau, yus ua tas no ces yuav kom luag cia li mus koj. Ua cas no? Mus tsev, hais ntau tiag laj npawg no. Cov poj niam koj mas. Tim koj hais ntau. Yus hlub yus no ces niam muaj plhu diam noj mov tsuav zos mas qab kawg yog. Koj tsis noj mov tsuav zos qab yam thiab mos. Yus tuaj noj cas tsis tuaj twj ywm, pib pab pib pab pib pab pib pab tsuas pab kwv tawg.